السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sungai Nanam Lambah Gumanti, urangnyo ramah elok baso. Lah 2 bulan jamaah mananti, malam kini kami baru tibo. Ari nan ujan, ujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun ka Bancah Raga-raga, talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badie pisang gadang, taserak peluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera Kue Sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, bangkalai sia manyudahkan. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco tu. Nah, bisa tak? Mukasuik ambo mambaco itu, semoga Allah memberikan makanan yang enak-enak seperti itu, contohnya, bara titiak ujan sajak malam kapatang sampai siang tadi, sampai sekarang, kita tetap ramai ke masjid ini. Mudah-mudahan sabanyak titiak ujan tu kito diagiah pahalo. Amin, ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وقال أيضا: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه مسلم. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raudatul Hadis, Sungai Nanam, tapi urang siko nyo jadian M tu N, Sungai Nanan, Aia Sanan, Kampuang Batu Dalan. Yo itu. Begitulah tata bahasa kita masing-masing. Di Minang ini saja banyak bahasa Minang itu yang soko katanya sama, langgam dan menyebutkannya berbeda. Itulah khazanah kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nanti kalau kita sudah tiba di akhirat, otomatis bahaso siko ko ilang. Bahaso kito satu nanti, namanya bahasa Arab. Walaupun kini apak ndak pandai. Nanti pandai sajo setelah hidup di akhirat. Ingin capek ndak apak ibu pulang ka akhirat? Ayo, pailah lai. Tapi persiapkan dulu bekal untuk ke sana. Karena kita di dunia ini hanya merantau. Yang kita hormati Inyiak Wali Nagari, sanagari Sungai Nanam, ambo tabuik tadi utara selatan kayo. Banyak wali nagarinyo, yo. Ampek, yo. Utara, selatan, barat, apo tu? Timur. Barat daya, timur laut, ndak ado. Nah, kemudian yang kita hormati Wali Jorong sanagari Sungai Nanam. Kemudian ketua KAN, pemuka masyarakat, pegawai adat, pegawai sarak, tunganai, mamak rumah, urang sumando. Juga yang sangat kami hormati, bundo kanduang. Tadi jolong ambo tibo siko, langsung dibawa ke rumah anak saya di belakang masjid ini. Naiak kami ka ateh rumah, baririk di ruang tapi, basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang, bamain eriang jo gendeng. Ruponyo pihak si pangkalan, sabalun alek bararak tibo, tamu bararak datang. Sarok di alaman lah basapu, bananti jo pintu nan tabukak sarato lapiak nan tabantang. Alun lamo kami duduak, ka tangah kue kopi. Ndak bisa ambo etong banyak kue tadi. Ado kue buatan tangan tuan rumah, ado kue nan dibali di lapau. Mudah-mudahan semua hidangan itu bermanfaat bagi kita yang memakan. Alun abih raso kue tu lai, ka tangah lo nasi. Ah, kecek tuan rumah, tali kaia panjang sambilan. Urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihan samba kasadonyo. Dek siko ari dingin, ari ujan pulo, kami jo Pak Basir dari Padang, jo anak ambo nan mambawo oto tu, ndak ado kami babaso doh. Lansuang kami jawek, dari Pitalah ka Batipuah, babelok jalan ka Padang Panjang. Sadangkan ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Nah, kami makan. Ba mangko ndak babaso bagai, Buya. Anak ambo di rumah tu alah basiap-siap. Kalau ambo babaso tu ibo atinyo, labiah-labiah kok nyo tambah lo jo pantun. Ah, katonyo, Payokumbuah di tapi jalan, rancak nagari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, sasimpang ka Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, sabalunnyo baco itu, ambo tintiang se makan tu. Jadi, atinyo sanang mungkin. Ya kan? Sambanyo lamak dek Buya jo kawan-kawan. Nan makan sinan tu tadi ndak ambo se doh. Sabana diundang ambo tu nyo, nan lain-lain ko tabawo-bawo se nyo. Ya kan? Salodang tabao di upiah. Itulah kita dalam kebersamaan, semuanya sama kita menikmati. Ambo doaan sakali lai. Tuan rumah dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga. Jamaah Masjid Raudatul Hadis dimasukkan ke sorga. Dan seluruh kito di Sungai Nanam ko saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, saujo salapeh. Tidak ada hidup ini yang paling aman kalau semuanya kita berjamaah dengan baik. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Berjamaah, tolong-manolong, basamo-samo, itu jadi rahmat. Bapacah balah jadi azab. Tetaplah kita bersatu. Amin. Ya. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari panitia Tabligh Akbar, dari pengurus Masjid Raudatul Hadis, dari Bapak Wali Nagari, mempersilakan kepada saya pada malam ini ceramah kita memuliakan tahun baru Hijriah yang bulan Muharramnya sekarang sudah 17 hari dan memasuki malam yang ke-18. Kenapa? Bertukarnya tanggal di Hijriah itu ketika azan maghrib tadi. Matahari terbenam, tanggal bertukar. Beda jo Masehi. Masehi tu urang mancilok jawi, nyo tuka tanggalnyo. Tangah malam maniang. Alun tantu ari ka siang lai, tanggal lah nyo tuka. Kalau Hijriah tidak. Dia menukar tanggal itu fair setelah berubah siang jadi malam. Kaum muslimin, untuk apa kita peringati tahun Hijriah ini? Karena banyak sejarahnya. Ya kan? Hijrah menjadikan Islam yang pertama ditolak di Mekah, dan tidak seberapa orang masuk Islam di Mekah itu. Belum sampai Nabi ke Madinah, dahulu namanya Yasrib, orang beragama Islam sudah lebih 500 orang di Madinah itu. Sedangkan Nabi belum sampai ke sana. Siapa yang membawa agama Islam ke sana? Pedagang-pedagang. Urang Arab tu banyak karajonyo manggaleh. Samo jo urang Sungai Nanam ko. Kok indak kan pasanyo ketek tu dia. Dek kami dibawo dek map lalu ka sinan, samo lo jo lalu di Jakarta macetnyo sinan. Itulah pasa. Jadi urang pasa ko manggaleh, sampik jalan. Ya kan? Nah, itu ibu-ibu dan bapak-bapak. Tapi itulah yang hebat sekali, asalkan pedagang itu jujur. Kenapa? Yang jauh aturan dibali ka Padang, ado di Sungai Nanam. Bara tatolongnyo urang nan ka balanjo tu. Ya kan? Makanya tirulah pedagang itu cara berdagang Rasulullah. Tirulah petani itu bagaimana Rasulullah bertani. Tirulah Rasulullah itu di rumah tangga, bagaimana beliau membimbing istri dan anak-anaknya. Kalau semua yang dilakukan Rasulullah itu kita tiru, maka syahadat, salawat yang kita baca setiap hari terealisasi dengan menerapkan dalam kehidupan sehari-hari. Ya kan? Nah, maka Allah menyuruh kita di dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Jadi, kenapa kita peringati tahun Hijriah? Karena dia tahun Islam. Yang kedua apa? Dengan hijrah itulah Islam berkembang ke seluruh dunia. Jadi, kutiko Nabi di Mekah saja, Pak, ndak ada perkembangan Islam itu. Malah umat Islam yang sedikit itu di bawah ancaman hidupnya, di bawah intimidasi dari kafir Quraisy. Sampai orang Quraisy itu kan kaya-kaya. Diperintahkan kepada orang Quraisy itu oleh kepalanya, Jangan berjual beli dengan orang Islam. Kalau kini namonyo embargo ekonomi. Ya kan? Sehingga orang Islam ketika itu sampai merebus kulit sepatu untuk dimakan. Bahan makanan ado, tapi ndak buliah urang Islam mambali. Itulah penderitaan kaum muslimin sebelum hijrah. Ibu-ibu yang akan pergi ke masjid untuk salat berjamaah tu disamun di jalan. Ditangkok, dibawa ka pondok-pondok, diperkosa. Itu nasib-nasib perempuan muslim ketika periode Mekah itu. Jadi, semuanya tertata dengan baik, semuanya berlangsung dengan selamat, semuanya bisa berjalan dengan seksama, dengan sempurna setelah Nabi hijrah. Jadi, hijrah tu kalau bahaso Soloknyo tu, pindah. Jadi, hijrah tu artinyo pindah. Pindah itu bermacam-macam, ya kan? Ada pindah yang positif, seperti Rasulullah itu. Baa mangko pindah, nagari asa baliau kan di Makkah. Ibu-ibu, bijo ko tampang, tampang atau bijo atau gabah, kan sasuai jo tanah nan ka ditanami. Kiro-kiro tanah di Alahan Panjang ko sacaro umum, apo sajo kacamatannyo? Lembah Gumanti, Iliran Gumanti, Danau Kembar, Payuang Sakaki, ya kan? Kiro-kiro lai namuah ditanam sawit? Ndak. Ndak iduik sawit tu. Kok iduik nan ndak babuah. Jadi Allah telah menentukan tempat-tempat itu apa tanaman yang cocok. Ruponyo siko nan cocok tu bawang, tomat, lado, lobak, wortel. Wortel amuah kan? Amuah. Kalau di kampuang ambo ampia samo siko. Di Baso tu kini lah banyak urang mananam bawang ko, Pak. Di ma baguru ko je, di Alahan Panjang je. Ambo caliak lo di jalan baru bypass di Solok tu. Lah banyak lo urang mananam ubi jala. Di ma baraja ko? Di Baso je. Iya kan? Baa mangko bisa baraja jo urang Alahan Panjang? Urang Alahan Panjang tu babini ka sinan. Jadi awak jan nikah siko ka siko, se pai nikah ka nan lain. Batambah kapandaian inyo. Kok indak basalimuik panjang tu siko ari dingin. Itu hijrah juo. Asimilasi namanya. Nikah kita dengan suku lain, kok di Pariaman, kok di ma, ya kan? Terjadi asimilasi, silaturahim bertambah banyak. Itu hijrah yang positif itu. Ambo anak ambo balimo, Pak, indak ado nan urang Baso lakinyo, indak ado nan urang Baso bini. Ado urang Muaro Labuah, ado urang Koto Baru. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Alah labiah-labiah bako anak pisang sanikah bantuak ndak ado urang lain. Iya kan? Iya kan? Jangan. Kalau dapek nan bujang-bujang ko pai kuliah ka lua nagari, jo urang sinan nikah. Supayo anak jan pendek itam se taruih. Iya kan? Nikah awak jo urang Jerman. Kini anak-anak gadih Rusia banyak ingin basuami jo pemuda Indonesia ko. Kalian caliak celah-celahnyo. Rancak-rancak. Ya kan? Kami sangat mendambakan pemuda Indonesia. Baonyo ka Alahan Panjang. Ya kan? Ajaknyo baladang bawang. Ya kan? Ini. Jadi kaum muslimin, hijrah itu membawa keuntungan. Ambo, kampuang ambo di Baso, hijrah ambo ka Padang. Bedanyo, kutiko di Baso dulu, lah pandai ka sawah ka ladang diaja urang gaek. Kemudian, untuk manambah biaya iduik, karano awak ingin sakolah juo, itu kito gotong-royong-gotong royong padi, Pak. Kalau ado padi urang manyabik, awak sato tu jo urang tuo-tuo tu, dapek upahnyo. Ya kan? Tapi setelah saya tamat sekolah di pesantren, kalau iko se diadok-i taruih, itu ndak batambah aka awak ko doh. Nah, ya kan? Tanpa ada orang yang manyuruh, tanpa ado urang mausia di kampuang, ndak ado diusia dek urang gaek, ambo pai se. Nah, pailah ambo ka Padang. Dari Baso ka Padang tu kan hijrah juo tu. 2,5 jam naiak oto. Tu kalau ndak macet. Kalau macet bisa 4 jam. Tapi tahun 70-an tu oto ndak banyak bana lah tu. Malah oto kutiko tu oto bengkol dulu, Pak. Bengkol dari muko tu iduiknyo. Jo itu ambo ka Padang. Kalau awak ka Padang tu, awak kan lah jauah dari katiak urang gaek. Lah jauah dari sampiang urang gaek. Mako kincia-kincia awak baputa. Misalnyo lalok se awak siang hari di kampuang tu, nan nasi saparuik dapek jo. Tapi kalau di rantau, bah, ndak bisa. Ya kan? Jadi hijrah itu membuat memori kita berputar. Apa di tempat hijrah ini yang harus kita cari? A nan dicari pulo, nan partamo, sumber mato pancarian. Kaum muslimin, nyo bao ambo dek kawan karajo di pabrik manau, di pabrik rotan. Nan seronyo di pabrik rotan tu karajo, Pak. Ciek masin tu awak sapasang. Padusi ciek, laki-laki ciek. Urang pabrik tu santiang lo, Pak. Kalau nan laki-lakinyo agak ganteng, anyo latak lo padusi nan rancak sinan. Di masin. Namonyo PT Armat. Armat tu Andalas Rotan Manufacture. Dek kami, kami tuka namonyo tu. Baa mangko dituka, sabab ciek masin tu sapasang. Padusi ciek, laki-laki ciek. Kami tuka namonyo PT Armat tu. Pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Jadi nan ciek masin tu banyak nikah jadinyo. Kalau nikah kan ndak baa tu doh. Menikah mereka. Ya kan? Ustaz lai dapek? Indak. Bab itu, partamo, ndak ado jodoh. Nan kaduo, dihijrahkan pulo ambo karajo tu baliak. Dari ma? Dari Bukik Putuih ka Pulau Aia. Di Pulau Aia ko ndak ado pasangan sinan doh. Awak mangatam manau. Iya kan? Artinyo. Jadi, ndak ado ambo dapek itu doh. Takdir Allah, nan ka jadi bini tu anak mamak. Dibaolah itu ka Padang. Iya kan? Tu. Jadi, ambo, ya, itu kan lah lamo, ko kalian kini ko nan ambo usulan. Itulah curito lah. Nan kini-kini jan cuitu juo lai. Iya kan? Susah awak nikah jo anak mamak ko. Tasingguang awak, ditinggaan sinan, mamak pasti berang jo awak. Ado ambo itu nan ambo jago lu. Tapuang jan taserak, rambuik jan putuih, ula harus mati, baniah jan lesoh, pangalan jan patah, aia jan karuah. Payah ndak maninggang tu? Target awak, ula di dalam baniah harus mati. Malakak ula ko pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Apo caronyo? Iya kan? Begitu. Banyak nan ka ditinggang. Banyak nan ka dipakai raso-raso gitu. Itu dia. Kaum muslimin, apokoh tatap ustaz mangatam manau tu? Ndak. Duduak-duduak di lapau sore-sore, yuang, wang yo urang darek je. Umua ambo 22 dulu, Pak. Dia ado urang lapau, awak urang jauah dari lauik ko, Pak, urang darek di urang Padang. Padahal inyo di darek jo, ambiak rumah urang Padang, ndak ado di lauik. Jadi mungkin awak jauah dari lauik, dinamoi awak urang darek. Di ma karajo? Di pabrik rotan, Pak. Ai, rotan tu sabanta lai abih tu. Amuah ang karajo baru je. Urang mancari karyawan kini je. Amuah, Pak, ah tu, di pabrik semen. Tapi waang ndak dalam pabrik tu doh. Karajo ang maangkek semen 380 karuang sahari je. Dari lori disusun di gudang je. Tapi waang ndak bapaneh doh je. Balinduang je. Ya kan? Kalau amuah, ambo bisiakan ka kapalonyo. Apa iyo, Pak? Masuak, Pak. Ya kan? Ambo tanyoan ka kapalo tu, "Buek lamaran, Pak?" "Ndak usah lai. Dites ang karajo sabulan ko lu, kalau lai ndak lari ang, ah, baru buek lamaran." Sabab karajo tu karajo barek. Kalau baladang bawang awak, kan barek jo tu. Banyak karajonyo, Mak. Partamo, sudah dilunakan tanah, nampak dek ambo ditutuik jo plastik. Plastik tu banyak lo balinyo tu. Iya kan? Awak ko dipupuak, diracun, dirawat. Baladang tomat ambo caliak lo tu, bagiah kayu-kayu jo tali-tali kan. Ha, bara pokoknyo tu. Abih ko kalau gundu lai ka kateh, inyo babuah masak tu, nyo maha. Kadang-kadang buahnyo banyak, nyo masak, arago murah. Abih itulah nasib kito di dunia ko. Iya kan? Tibo di urang giliran maha manjua, tibo di awak giliran murah. Dituka lo takok bataranak ayam. Sadonyo talua nan kalua nyo carak di ayam ko baliak. Abih talua tu nyo minum di ayam. Di bataranak jawi lo awak, mati gadih jawi ko. Dapek bini rancak nyo lari lo dek urang. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ah, begitulah perjalanan hidup di dunia ini. Kalau kita tidak hijrah dari yang buruk kepada yang baik, kita akan putus asa menghadapi hidup ini. Karena apa? Hidup di dunia memang penuh dengan cobaan, ujian, halangan, dan rintangan. Kalau ndak ada itu, ndak kuat kita, mental kita. Karena ujian itu untuk menaikkan kelas, untuk menaikkan derajat kita. Atau mangko Nabi itu diuji dek Allah, ya kan? Pertamo, istrinyo yang dermawan meninggal. Tu sebelum hijrah tu. Siapa beliau? Ibu Khadijah. Kan duo kabupaten di Solok ko kini ko, Kabupaten Solok, Kabupaten Solok Selatan. Ndak ado ciek jo nan ka samo jo Khadijah ko urang padusi siko ko. Nah, tu, jo istri Nabi tu. Semua hartanya dia korbankan untuk membantu suaminya berdakwah. Kalau Khadijah Sungai Nanam ko pitih lakinyo, se Nabi dinyo kan. Ni. Bali itu dah, bali itu dah, bali itu dah. Ah, istri yang dermawan itu yang meninggal. Tu meninggal lo tulang pungguang leh. Kalau istri tadi tulang pinggang tu pitih. Tulang pungguang sia? Abu Talib. Meninggal. Dalam jarak yang tidak begitu jauh. Sudah tu alai, umat nan lah masuak Islam, nan padusi diperkosa, pai sumbayang ka musajik, ndak buliah bajua bali jo urang Quraisy, sahinggo maabuih kulik sepatu. Ah, dengan adanya ujian-ujian yang seperti itu, sebelum hijrah ke Madinah, dibawo Nabi ko dek Allah dulu ka ateh langik. Ya kan? Untuk melihat kebesaran Allah. Ah, dengan melihat kebesaran Allah melalui Isra Mi'raj itu, maka jiwa Nabi tertempa dengan kuat. Karena apa? Panjang bajalan, banyak nan tampak, lamo iduik, banyak dirasai. Akhirnya Nabi itu bertambah kuat mentalnya. Ah, dalam saat seperti itu, sudah berakhirkah penderitaan Nabi dan kaum muslimin? Belum. Direncanakan untuk dibunuh. Itulah ayatnya yang saya baca dalam surat Al-Anfal ayat 30 tadi. Sewaktu orang-orang kafir Quraisy melakukan tipu daya untuk menangkapmu, ya Muhammad. Au yaqtuluka, atau membunuhmu. Au yukhrijuka, mengusirmu dari kampung halamanmu. Wa yamkuruna, mereka melakukan tipu daya dengan maksimal, Allah menipu daya mereka. Tipu daya Allah ndak bisa dikalahkan oleh tipu daya manusia. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, tampang nan dibawa Nabi, tampang Islam, belum sesuai saat itu di Mekah. Mangko ditanamlah bijo ko ka Madinah. Itulah Nabi dihijrahkan. Dalam perjalanan hijrah itu, terbunuhkah beliau dengan rencana tadi? Tidak. Karena Allah tidak menghendaki Nabi Muhammad itu mati terbunuh seperti nabi yang lain. Walaupun ada orang berencana membunuh. Iya. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu, kenapa sampai niat orang Quraisy ingin membunuh Nabi? Jadi, kalau dibiarkan Islam itu berkembang, agama mereka hilang. Itu yang mereka khawatirkan. Agama mereka dihilangkan, patung-patung mereka dihancurkan. Ya kan? Sedangkan patung-patung tu pakai kotak infak, pakai kotak celengan. Itu urang rami juo basidakah malalui infak nan lakek di patuang tu. Orang-orang Quraisy kafir itu dulu. Yang mengumpulkan uangnya untuk pribadinya adalah petinggi-petinggi Quraisy. Kalau agama Islam diterima, ini akan hilang semuanya. Itulah Nabi puncaknya ingin dibunuh oleh orang Quraisy. Rapinya, bapak-bapak, orang Quraisy itu berencana membunuh Nabi itu, Pak, sangat rapi sekali. Ndak satu pun orang Islam tahu. Rapatlah dia di suatu tempat, nan buliah datang ka sinan urang-urang nan dipicayo, itu pakai tando pengenal, semuanya itu suku Quraisy, ndak buliah urang Kurai. Ado urang Kurai, Ustaz? Ado, tu dikit tinggi. Kurai limo jorong. Ndak boleh, orang Quraisy. Di rapat itu rahasia. Nah, apa yang dimupakati di dalam itu? Muhammad ko di Makkah kini ko lah samo jo butia tumbuah di badan je. Kalau butia ko tambah banyak di badan, rusak kulik dinyo. Jadi, baa mambunuah butia, butia ko ado induaknyo. Jadi induaknyo ko nan ka dibunuah dulu. Kalau mati induak butia, anak-anaknyo ikuik mati. Apak pernah ndak dibutia? Sawah di Alahan Panjang ko ma nan acok ditanam jo bawang atau jo padi? Acok bawang, kan? Jadi, ambo berkeyakinan di siko ndak banyak baluik lah. Ndak, kan? Kalau di kampuang ambo, Pak, lai namuah awak ka sawah mamakuak sawah tu jo pangkua tu, dapek baluik. Sia nan namuah ka sawah mamakuak tanah tu kalua baluik. Acu itu jo iduik ko, Pak. Awak bausawo jan lupo baagamo. Sabab usawo tu ka taputuih kalau awak mati, agamo ditinggaan, awak rugi, masuak narako. Jadi samo lah jo urang ka sawah tu. Ya kan? Manga sambia ka sawah, sawah sudah baluik dapek. Jan dek mancari baluik, sawah ndak sudah. Kabanyakan awak jo itu, Pak. Dek mangumpuan arato di dunia ko, lupo salat. Sadang urang azan subuah tu, nyo manaiak lobak jo ka oto. Itu salah karajo tu, Pak. Kan? Nah, dimuek ka ateh oto tu sabalun urang azan. Lah azan tu urang dipanuhi panggilan Allah tu. Coba bayangan, Pak, urang azan ditinggaan, salat karajo awak jo dituruik. Kironyo mati sadang karajo tu. Kiro-kiro, Pak. Sabab kalau ka mati, Pak, indak sadang karajo tu sajo. Ustaz Yahya Waloni patang, sadang khutubah. Kalau aja lah sampai, Pak, sadang manyampaian kaji, aja sampai. Ndak amuah Allah manunggu sampai sudah. Apo lai Apak sadang bampok. Tunggu sabanta, ya Allah, alun putuih lai ampok kami. Ndak bisa. Jadi, kita hidup ko, jan tingga nan pokok dek mancari nan kurang pokok. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, akhirnya apa kata orang Quraisy ini? "Kito bunuah induak butie ko." Sia induak butie, kalau samo jo butie, induak Islam siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko nan ka kito ilangan. Iya kan? Tapi mereka belum memutuskan dibunuh. Lah bakumpua nyo sadonyo sinan, ka dipangaan Muhammad ko. Ada yang mengusulkan tangkap, rantai, belenggu, masukkan ke dalam penjara. Dicatat. Tu ado lo sakalompok lai. Kok indak ditangkok doh, Pak. Diusia se. Ndak buliah nyo tingga di Sungai Nanam ko. Bialah nak pai nyo ka Sirukam. Buliah tingga siko lai. Karano duo usul ko diadokan pamilihan. Sadang urang mamiliah-miliah ko, ka diusia ko, atau ka ditangkok. Tadanga urang manyumpah di lua gedong tu, "Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek ko sadonyo." Tantu taheran urang rapek ko, Pak. Rapek ko rahasio, tapi ado urang nan tahu, manyumpah lo nyo di lua. Dicek kalua. Kiro nan duduak dakek pintu ka masuak tu, dakek gerbang, urang lah gaek. Kapalonyo ndak ado babuak ciek jo lai. Bibianyo ko nan sabalah kateh ko kan ado kumis, tapi ndak tertata rapi tu. Kumisnyo tu tigo alai sajo, samo jo kumis lele Dumbo. Tigo alai suok, tigo alai kida. Iya kan? Bantuaknyo lah uzur. "Pak," tanyo ciek, "Pak," jadi kecek. "Lah lamo Pak duduak siko?" "Sajak pagi tadi ambo duduak lai. Mulai kalian rapek tu, ambo lah duduak siko." "Baa kok tahu Pak kami rapek?" Ya kan? "Tadanga dek Pak urang manyumpah sabanta ko aja?" "Baa lo ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah," je. "Baa mangko Pak sumpahi kami?" je. "Kalian ndak bataratik." Ha, kalua bahaso Pak Wali Nagari tadi. Indak bataratik. Ya kan? Nah. Payah ambo mangetuk-ngetuk pintu untuak masuak, ikuik rapek jo kalian, tapi indak kalian bukak. Bosan ambo lai, ambo sumpahi kalian. "Maaf yo, Pak, Apak dari ma?" cek. "Nan rapek di dalam ko urang Quraisy, Pak. Rapek ko rapek rahasio, ndak sembarang urang buliah tahu doh," cek. Galak gaek, "Baa mangko galak, Pak?" "Di ambo ndak ado nan rasio doh," cek. "Ah, sakalian kecek ambo tahu, Pak," cek. "Kalian kan ka manangkok Muhammad, kan?" cek. "Jadi ndak buliah ambo sato masuak?" cek. "Ndak," cek. "Apak diundang kamari?" "Ndak, ambo datang sajo," cek. "Ah, ndak buliah Apak masuak doh." "Ah, bialah, pulang ambo lai," kecek. "Cuma rapek kalian ko gagal nan jadi," cek. "Baa mangko gagal?" "Ambo sampaian ka Muhammad," cek. "Ambo sampaian ka urang Islam," cek. "Ah, masuaklah Pak, Pak," cek. "Lai sabandera Apak jo kami kiro mah," cek. "Iyo, ambo lah lamo barencana, tapi kawan ndak ado. Tadanga kalian banyak siko basamo-samo, nan samukasuik jo ambo, tu ko datang ambo kamari," cek. Ndak sembarang datang ambo ko doh. Ah, masuak dalam diperkenalkan jo Abu Lahab, jo Abu Jahal, jo Abu Sufyan. Nyo Abu se pimpinannyo urang Quraisy tu. Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal. Nan tak sato ciek Abu Tungku sajo. Diperkenalkan. "Pak, ba mangko tahu sia Pak," kecek Abu Lahab, "kami rapek." "Ambo lah gaek ko mah." "Bara umua Pak?" "Jan ang tanyo lo umua ambo lai." "Bara gaek Pak?" "Gaek ambo dari angkuang." Tu angkuang lo dari angkuang tu. Angkuang lo dari angkuang tu lai. Tu angkuang lo dari angkuang tu, angkuang lo dari angkuang tu lai. Tu angkuang lo dari angkuang tu, angkuang lo dari angkuang tu lai. Tu angkuang lo dari angkuang tu. Tuo jo ambo lai. "Ma nan tuo Pak jo angku kami?" "Nabi Adam." "Alun ado si Adam tu lai, umua ambo lah 6000 taun." "Dek ulah si Adam ado tu, ambo tausia dari sarugo." Ah, kiro-kiro sia gaek tu, tu? Sia tu? Iblis. Tapi nyo datang ka tampek urang Quraisy rapek tu, nyo manyamar jadi manusia, jadi bantuak urang nyo. Akhirnyo ado jo ndak, nyo urang pi parangainyo parangai bilih. Jadi apak berencana mambunuah Muhammad ko lah lamo, cek. Lah lamo, sajak nyo ketek lai. Sabab ambo lah tahu nyo ka jadi panyambuang rasul-rasul nan dahulu, cek. Tapi ndak ado celah di ambo tu. Ado se alangannyo, cek. Ndak itu dah, kecek Abu Lahab. Kito angkek salah apak ko jadi ketua rapek, cek. Galak iblis tu dalam ati, Pak. Iblis jadi ketua. Iya kan? Lai ka salasai nagari dinyo tu. Jadi apak-apak kok ka mangkek ketua, caliak-caliak urangnyo. Jan kuniang dek kunik, jan lamak dek santan. Banyak urang kini, Pak, mangkek ketua ko samo jo managak marawa, nan bengkok nyo naiakan, nan luruih nyo banam. Kalau tibo di marawa, yo itu supayo rancaknyo, ha, nan bengkok tu naiak tu. Nan luruih tabah. Tapi kalau ka mangkek ketua, nan bangkok ko nan ka dibanam, nan luruih nan ka dinaiakan. Lah dapek iblis jadi ketua, inyo mamimpin rapek lai. Lah sampai di ma rapek kalian sajak pagi, cek? Kami merencanakan Muhammad ko ditangkok. Nan kaduo, kawan mausulkan diusie. Manuruik apak, nan ma nan rancak dipakai, cek? Sajak pagi kalian rapek lai. Lah abih kopi, lah abih aqua, rapek kalian ndak tantu ujuang pangkanyo. Kaduo-duonyo usul kalian tu ndak laku di ambo tu, cek. Jadi, kalau ambo ketua rapek, harus patuah ka ambo, cek. Pak, apak datang kudian, kok apak tarimo ciek usul kami baa? Ndak bisa, kecek iblis. Ah, itulah iblis, Pak. Egonyo tinggi, ndak amuah mandanga di nan urang. Ba mangko co itu, Pak, karano inyo dari api. Api ko lai ado tulak ansua? Ndak ado doh, Pak. Ndak ado. Ndak ado api tulak ansua. Ah, kalau manusia, ampek unsurnyo. Ado tubuahnyo nan dari api sabagian, ado dari aia, ado dari angin, nan paliang banyak dari tanah. Tu mangko inyo mati dibaliakan ka dalam tanah. Kalau ditangkok baa tu, Pak? Nyo lapehan dek Tuhannyo, cek. Nyo lapehan Muhammad tu dek Tuhannyo baliak kalau ditangkok, cek. Salamo kami manyambah Tuhan ko, Pak, ndak ado nyo pandai malapehan urang tatangkok doh. Nan ma nan kecek iblis? Ko nan kami gantuangan di Ka'bah ko, Itu patuang tu pandia, kecek iblis. Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, Allah yang menciptakan semuanya. Itu yang Tuhan. Paniang Abu Jahal, Pak. Bapak sabananyo ko, Pak. Apak ka manolong kami, pi Tuhan apak, Tuhan Muhammad lah, ma nan iyo. Nan Tuhan tu iyo Allah, kecek. Bukan patuang, kecek iblis. Iya kan? Nah. Jadilah, Pak, kami tarimo. Kalau Muhammad ko diusia, Pak. Sabalun kalian mandangakan katarangan ambo, salamo ko sabalun Muhammad badakwah, a yang sangat kalian sagani dek Muhammad ko? Kejujurannyo. Sehinggo kami maagiah galanyo Al-Amin. Al-Amin tu orang yang jujur. Jadi kalian tahu sifat utama Muhammad itu urang jujur ko kama pai tapakainyo ko mah. Iya kan? Samo iduiknyo jo batang anau, cek. Caliak dek waang batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek, cek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan, cek. Iyo cito anau tu. Iyo. Sagu anau tu untuak a dibuek urang? Untuak lompong, untuak lapek, untuak kalamai nan maretek-retek tu, ah. Tu dari sagu anau tu. Lah abih sagunyo tu dicampakan urang ruyuangnyo? Indak. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Buah malamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api, sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Di kalau tatiru dek awak batang anau ko, Pak, kama pai awak tapakai. Ndak ado nan ka tabuang lah. Iya kan? Muhammad tu urangnyo jujur. Kalau diusianyo ka tampek urang, dengan kejujuran itu orang tertarik kepadanya, kemudian orang berteman dengannya, akhirnya orang itu masuk Islam. Kalau banyak orang masuk Islam, nyo pabaiki musajik, bagaimana masjid itu asri, aman beribadah di dalam, urang azan, urang mambaco Quran, mandanga itu, pacah gandang talingo ambo, kecek iblis. Jadi, baa rancak, Pak? Kalau diusia, Muhammad tu tambah banyak kawannyo, ditangkoknyo lapehan di Tuhannyo. Bunuah sajo, kato iblis. Nah, kecek ambo nan ka kalian dangan, ambo maatur baa caro pambunuahannyo. Nah, salasailah rapek malam tu, ketua iblis, wakil ketua Abu Jahal, bendahara Abu Lahab, sekretaris Abu Sufyan, urang kalera tu sado. Lai tahu Nabi tu? Indak. Turunlah ayat tadi, dibawo dek Jibril ka Nabi, "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka." Kalau baitu rencana urang Quraisy, baa andaknyo ambo, ya Jibril? Engkau disuruh oleh Allah pindah ka Madinah. Hijrah. Apo kato Nabi kutiko tu, Pak? Ini Nabi tu yang ndak bisa ditandingi oleh pemimpin lain. Kalau ambo hijrah, umat ambo tu tingga, cek. Kalau apak jadi nabi, kalau aden hijrah tu bini den tingga, itu nan apak pikia lu. Ya kan? Ambo baitu juo. Tapi Nabi indak, Pak. Kalau ambo hijrah, umat ambo baa? Ya kan? Ndak bininyo, ndak keluarganyo, ndak anaknyo, ndak aratonyo. Ya kan? Apa kata Jibril? "Engkau kudian pai hijrah. Umat ko suruah dulu. Dek umat ko alun banyak lai, jan barangkek sarangkeknyo, mudah dek urang manangkok. Suruahnyo jalan malam urang limo-limo urang." Jadi hijrahlah orang muslimin ko malam-malam, Pak, lewat-lewat tangah malam, limo-limo urang. Alah hilang ciek-cieknyo. Nan barani hijrah siang harinyo, Pak, tu saizin Nabi. Siapa beliau? Umar bunul Khattab. "Rasul, ambo mohon izin, ya Rasul, dan mohon doa restu dari engkau, ya Rasulullah. Ambo siang hari barangkek dari siko, yo. Lah jaleh malam ka jalan jo beko tu, ha. Tapi perjalanan ambo siang hari ambo mulai." Bab itu, ambo maelo kambiang duo ikua, kambiang ko hamil. Abih ko sia nan ka maabehan di Makkah ko, ibo awak, ceh. Tu ambo mandukuang cucu, ceh. Ah, sabalum barangkek tu nyo tawaf lu, Pak. Mangalilingi ka, urang Quraisy lah tahu ko Umar ko ka pai ko mah, ceh. Jadi salah-salah caliak urang Quraisy ka inyo. Iya kan? Umar ko katawa. "Ah, nan kalian caliak," ceh. "Ambo kan tahu kampuang ambo siko," ceh. "Tanah kalahiran ambo siko. Awak samo-samo urang siko." Iya kan? Karano disuruah dek Nabi, dek Muhammad, ambo ka maninggaan Makkah ko. Sudah tawaf ko ambo pai. Kalau ndak lamak dek kalian, sokan anak daro bareh Solok lah, irianglah ambo, kecek Umar. Rupo lah lapeh lo bareh sokan ka sinan. Mandanga ancaman Umar tu, Pak, gaca urang Quraisy. Ndak talok dek nyo. Sadang Iblis tu takuik dek Umar ko, Pak. Baitu tingginyo. Iya kan? Iblis datang dari Tanjuang Nan Ampek tu, ka pai kamari, Umar dari siko. Iya kan? Ah, maindanyo. Maindanyo ka Talang Babungo. Iya kan? "Bang, ko minda," kecek bininyo. "Ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu doh," cek. "Ndak bisa manantang mantaginyo doh," cek. Cuito Umar tu tinggi imannyo. Kalau Umar nan kini, nyo iriang dek Iblis siang malam. Ya kan? Baa Umar ko nak jatuah. Iriang dek Iblis. Tingga urang tujuah se nan alun hijrah lai. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, sahabat merangkap mertua. Kemudian anak beliau yang laki-laki, Abu Bakar Siddiq ini, bernama Abdullah. Ya kan? Abdullah pula namanya. Kemudian anak beliau yang perempuan, Asma, ko santiang mamasak. Jadi padusi ko sajak dulu nilai tertingginyo tu santiang mamasak. Itu yang paling tinggi. Makonyo anak-anak gadih kami, perhatikanlah taruih mamasak. Ya kan? Ado padusi ko mansabali samba sajo dek lakinyo. "Dak, bali samba yo." Dan kalau itu bini den tinggaan sajo mah. Ya kan? Pandai mambuek samba tu, mambali samba sajo suruah. Hebat Asma tu. Ah, kemudian ado anak Abu Bakar ciek lai lah jadi istri Nabi, tapi Nabi alun pulang. Namonyo Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Sudah tu ado penggembala kambiang beliau, Amir. Nan katujuah, Ali bin Abi Thalib. Dek urang ko Islam ko lah ilang-ilang, yo cameh urang Quraisy. Beko ilang lo Muhammad ko, ndak jadi nyo tatangkok, ndak jadi nyo dibunuah. Dikapuanglah rumah Nabi dek urang Quraisy. Orang-orang pesilat tangguh memakai senjata tajam. Apa kata Jibril kepada Nabi? "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika, jan lalok di tampek tidua engkau malam ko, untuak mangicuah urang Quraisy nan mangapuang rumah." "Di ma ambo lalok?" kata Nabi. "Engkau tukar tempat tidur dengan Ali." Jadi Ali ko lalok di rumah Nabi. Salimuik jan dituka. Ali lalok di tampek tidua engkau, engkau di tampek tidua Ali. Salimuik jan dituka, cek. Ah, disampailah dek Nabi ka Ali, "Ali, mau ndak engkau menolong saya?" "Apa itu?" kata Rasul, kata Ali. "Urang Quraisy kan mangapuang rumah awak beko malam. Jadi batuka awak tampek lalok, salimuik jan tuka, engkau basalimuik tu, sawok kapalo," kecek Nabi. Kalau awak Ali, bah. Kalau awak Ali, bah. Ndak lanteh kan. Bikonyo kapak se dari lua salimuik tu, tu den mati. Ali ndak begitu jawabnya, "Ya Rasulullah, saya rela karena Allah membantu hijrah engkau. Rumah kita dikapung oleh orang Quraisy. Andaikan ditabrak pintu, kemudian mereka terus ke kamar engkau, yang tidur di sana saya, maka mereka membunuh saya dalam selimut, saya mati syahid membantu perjuangan engkau, ya Rasulullah." Inilah semangat pemuda Islam yang akan ditiru oleh pemuda-pemuda Islam sekarang. Jangan narkoba, jangan minuman keras. Itu menganiaya diri. Ndak ada masa depan lagi, Nak, kalau kalian sudah narkoba. Ndak ada lagi. Jangankan akhirat, masa depan dunia ndak ado lai. Awak lah teler. Ya kan? Akal sehat sudah hilang. Itu samo jo mayik bajalan. Itu urang kecanduan narkoba. Ah, tirulah Ali bin Abi Thalib. Tangah malam tibo Jibril baliak. "Ya Rasulullah, kito barangkek." Caliak dek Nabi, urang Quraisy bajago-jago, Pak. Nyo minum kopi ginseng. Ya. Baa kecek awak kalua ko Rasulullah, ya Jibril. Ah, kito baco surek Yasin balinduang awak ka Allah. Ah, dibacalah surat Yasin oleh Nabi dengan Jibril. Yang membaca Jibril Rasulullah. Dari ayat 1 sampai ayat 9. Sampai ayat yang ke-9, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Nabi kalua lai. Urang nan manjago di lua tu baa, Pak? Dengan takdir Allah baitu sajo. Jan lai ka mamakuak Nabi, manggarik sajo ndak bisa. Hanyo agiah lo kasiak dek Nabi kaniangnyo. Sanang sakalian, ya. Jadi awak kalau takapuang mamparjuangkan Islam ko, Pak, baru surek Yasin sinan kito baco. Tapi kalau takapuang di rumah jando talak tigo, jan itu lai baco. Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk kita. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Batu Busuak, tu di Padang mah. Sasimpang jalan Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Tapi kalau ado kue ka tangahnyo lah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.